Isor ni kautma chung ha na, tini rao bai khe Isor ni kautma salaima, ang kautma tuibi phaimo le, chung Phola Kthar ni kautma no tui no chung salai na, Phola Kthar no brekhe ma nai. Hingmo ni kautma no tui se tini class khe mdi khe se chung salaima chung khe la na. Phola Kthar no brekhe ma nai. Chung khathoinai rao chung nangthouhmo manoi Phola Kthar se. Akhe Kchusoyang Isor ba Jisu Khristo bo khathoinai rao no ri ni mchumo manoi khe Phola Kthar se. Akhe Phola Kthar le sbo phi hingmo ni kautma no tui ye, aini YouTube channel wo video upload khe ha. Bo se aro gbangma tui ye, Phola Kthar no tui ye gbangma mchi khumo rao pho no tong ou. Phola Kthar le Isor bsaoh sei, hing le khathoi phrung ou, bo se brao khrouhtham, three person hingmo ma no, ada ada bai le khathoi mai ya. Abo Isor se Phola, Phola se Isor, abo Mpha se Phola, abo Mpha se Jisu Khristo. Abo dei khe se mchi naima bari bang ye tong ou. Brao khrouhtham, three person hing chung ya, himba keha se. Abo Mpha se ba Kchusoyang Isor se, mainai bini saohmung slái ye se Jisu ong ye no phaiphi ha, akhe bini saohmung slái ye se Phola ong ye no phaiphi ha. Are ye mchi naima gbangma tong ou. Bo se chung Bible wo chung ye sai nai mi sing khe, abo Mpha le Phola ong ye phaikhlai pho ong ya, akhe Mpha le Jisu Khristo ong ye pho phaikhlai ya. Khe brao le three person se, khrouhtham se. Bo se chung no Bible wo srai khe phrung ou, khrouhtham phi tong pho keha Isor se. Bo joto rao no mchima le bari kthuma se. Kchusoyang Isor no tui ye chung mchima le bari kthuma se. Ma mi sing khe chini brouh mnusu ni singrungma, gyan buddhi bai le Isor no chung kaham khe simai ya. Chung se chini bo brouh mnusu ni bumtom rao bai khe Kchusoyang Isor no chung kláima khe simaimo ong tong mi sing khe Kchusoyang Isor se ong nai ya. Chung bai sisi yag tong khe ba ne. Yar panda se Kchusoyang Isor no chung jema tang simai ya. Bini quality de nai, bini nature, bini essence, bini attribute no le chung kláima khe chung simai ya. Aro panda no chini thi batha confuse chung souhphai ou. Bekhe abo Mpha le bung keha wo khrouhtham phimai ni. Brouh mnusu rao ni choungmai ma samung se. Khrouhtham wo keha Isor hing khe ba. Bodei khe se gbangma khathoi le mai ya ma rao pho no tong ou. Bo se chung Bible wo chung yeihsuh ye smai kchamo pho, akhe smai kta pho chung yeithuh ye hahsuh ye nai mi sing khe bo no souhphai ye tong ou. Tai si yaphang chi se chung yarung bsung somai ni tahama aro pore khe chung srai khe se mai ou. Elohim hing ou. Hebrew Bible bai khe chung pore ha sing khe Elohim. Abo Elohim le plural se. Abo Elohim ni word le plural mi, aro Elohim ye Isor no hingmo ma le keha thaoh ya. Chung tahama chi se chung simai ou, Isor le aro sa ang ya plural no tong mi, aro gbangma tongsi ou. Bodei khe se chung poila bar chi se Kchusoyang Isor no le plural. Akhe se chung nuhkhouh ye tong ou. Are mi sa ang ongmai ya, brao le khrouhtham ongma chung nuh ou. Bo no chung ta hahthu nai mi sing khe, abo ni kautma no tui le ang video snam si ya. Tre thang ro sa, example dei khe sani mchumo le. Chung Adam bai Hoba no pho chung nai na, brao no pho knoi hing ya. Bible ni chung nai mi sing khe knoi yo keha, are se ou. Brao knoi le knoi no, two person no. Bo se brao no khoh ye se knoi yo keha, are se ou. Ai abo dei khe chung sianma, Phola Kthar pho Isor no, Jisu Khristo pho Isor no, akhe Mpha pho Isor no. Bo se brao le khrouhtham se, three person se, arpho aro khrouhtham wo se keha khe romchoh sing ye, Isor keha hing ye khathoi ou. Bo no chung mchetma se. Bo se tini no bai khe ang samchumo le, Phola Kthar no chung brekhe ma nai. Phola Kthar no le chung si ya, Phola Kthar le keha Isor bsaoh se, keha person se. Akhe Phola Kthar no le chung brekhe ma nai. Chung si yo, chung khathoinai rao le Phola Kthar bari nangmo mthaima se. Tai se yaphang wo Jisu Khristo pho bini sichu rao no sa ou, Apa smai tangmo mthaima no nrao mai ha ni jora le nrao phruh khe tongsolaigra di. Nrao abo Phola Kthar ni phaing mai phuh se, nrao Samaria wo de, akhe ha thaoh souhmo jora wo nrao aini bo panda khupor kaham wo sakhi nang bahchamai nai. Bo se nang thing Phola Kthar phai ya sing khe nrao thing phaing kroi, nang ma pho chuh ya. Yar mi, chung khathoinai rao le abo Phola Kthar bari nangmo mthaima se. Chini Christian ni thangmul wo Phola Kthar bai khe siremo ma, Phola Kthar bai khe ye phaing remo ma, Phola Kthar ni nangkhruhma kroi ong ha sing khe, aini Christian thangmul le ang maha bo se khe mai ya. Isor ni samung ang tangnai ha sing khe Phola Kthar ni phaing nang ou, Phola Kthar ni singrungma nang ou. Aro panda no chung sirma le ang brekhe Phola Kthar no meh nai. Chung Bible kautang keha chung pore na. Jisu Khristo le chung no Phola Kthar ri ni zai ongma no chung skang the kathingthai chung pore gra na. Luk bsung suchi samani tang 13ma. Nrao mnusu chaya ong ye no nrao ni bsa rao no manoi kaham kaham no ri ni si ye tong khe, kchuha wo tongnaiha Mpha le je bung no saingnai rao no busuh tre Phola Kthar no ri nai. Ro wo Jisu Khristo khathoinai rao no sa ou, nrao mnusu chaya ong ye no hing ou. Nrao mnusu chaya ong ye no nrao ni bsa rao no manoi kaham kaham no ri ni si ye tong khe, nrao mnusu chaya rao, nrao asuh gyan kathe ya rao pho no hingphi sna, asuh sisouh ya rao se, nrao ni je simo manjo rao, nrao ni bsa rao no khatung khaphuh ye, manoi kaham kaham ri ni si tong khe, kchuha wo tongnai Kchusoyang Isor pho nrao ni nang wo manoi kaham ma ri ya tong no. Chini bo panda manoi kaham nangthouhmo le ro chung pore khe srai mai ha Phola Kthar se. Phola Kthar no nang no ri nai se. Are se Jisu Khristo bo sa tong ou. Are mi ro chung sema bo kautang wo pore chung sema le, Kchusoyang Isor le chung no Phola Kthar ri ni zai se. Ma mi sing khe tai pho chung salai ha, Phola Kthar se aini thing kroi mi sing khe, aini Christian thanngmung lo bukcha se, muha pho ang souhplung khe ye tangmaimo bthaima kroi ni se. Chung no Phola Kthar phaing rimo kroi ha sing khe, nangkhruhmo kroi ha sing khe, Phola Kthar ni uaingsouhmo, Phola Kthar ni phaing chini thing kroi ha sing khe, chung le maha pho chuh ya. Are hing ye ro chung srai khe mchetma se. Abo no chini thing question tongphi khou, khe ang le Phola Kthar no ang le brekhe mehphi nai. Bo question le taisi yaphang phuh pho, Jihudi rao bai khe Pitor song no pho songma chung Bible pore khe chung mai ou. Phai di abo kautang pore chung hlai ya na. Samung bsung 2 ni tang 37, aro pore na. Arphuh brao bo kau khna ye brao ni khaphang wo duh khe nang yag ha. Akhe Pitor bai tre sichukra rao no sasa ha, Takhu rao, chung le tma ong yag nai hala? Takhu rao, chung le tma ong yag nai hala? Bo khe bo bini context sahka chung pore khe mai ou, Pentecost sal ni saoh ni kautma se. Pentecost sal souhphai phuh wo sichu rao ni thing yo Phola Kthar kplung khe ye Phola Kthar phaing mai ye Isor ni samung tang thanng phuh wo, ada Jihudi rao le bo nrao Phola Kthar maimo ma, chung bo brekhe meh nai hala, taoh le chung kma khe pheh nai hala. Abo tuikhouhmo mehma le chung le kma khe pheh nai hala. Are hing ye Jihudi rao bai khe Pitor no akhe tre sichu rao no song se. Nrao Phola Kthar maimo ma, abo chung brekhe meh nai, akhe abo tuikhouhmo ma, chung brekhe meh nai. Are se taisi yaphang ching pho, Phola Kthar brekhe meh nai hing ye question khemo ma ro chung srai khe malai ou. Khe bo bini answer le chung bo bini tola rekhlaimo kautang wo pore khe chung mai ou, tang 34 yo chung pore na. Abo ni answer no Pitor sa thari ou. Arphuh Pitor brao no sa ha, Nrao joto kha pherao ye Jisu Khristo ni mmung bai nrao pap ni youhma yagnaima baptisma la di, akhe nrao Phola Kthar mang nari yagmo se mai nai. Akhe nrao Phola Kthar mang nari yagmo se mai nai. Ro chung srai khe pore khe mai ha, Pitor Phola Kthar brekhe meh nai, ba tuikhouhmo brekhe meh nai, abo ni answer no ro Pitor clear khe sa nari ou. Ba khe pheh nai hala, nrao joto kha pherao ye. Thema ro chung sima le bo kha pheraoma se. Bo no Christian rao ni bo panda wo poila raisa chingmo samung kra le. Christian rao ni yarung se kha pheraoma se poila le. Pap joto, ang aini pap joto ni ang skang kha pherao nang nai se. Repent chung khe nang nai se. Abo pap joto no bera ye, kha pheraomo no raisa chingmo yarung le. Christian ni raisa chingmo yarung. Christian ha chingmo ni yarung. Achai kta ongmo ni yarung le, poila le kha pherao nai no. Bkha pherao ye Jisu Khristo no khathoima se. Bo se nangthouhmo ma poila. Tarpore khe ro chung mai ou, baptisma lamo ni kautma pho no sa ou. Second khe baptisma lama. Poila khe je brouh repent bkha pherao ye, saohtoi philbi ye, U-turn hing sai kore bo khe, jang thanng tongmo ni abo no bera bi ye, saohtoi philbi ye phai ye, Jisu Khristo no ang le papi ja se hing ye kose ye, je brouh Jisu Khristo no khathoi nai. Abo khathoimo ni loge loge no, khathoimo ni keha mari china khe ye, Mpha, Bsala, Phola Kthar mmung wo baptisma la nai. brao ni thing yo se Phola Kthar le mang naremo se mai nai are so. Phola Kthar le mang naremo mthaima se. Srai khe pore khe ro chung mai ou. Yar mi ro chung sima le kma. Phola Kthar maima ni formula le tma phi? Bo suchouh se. Phola Kthar maima ni formula le tma hing si khe je brouh bkha pherao nai, sasaoh ni pap tongmo no kose ye boi boi dao dao khe bkha, kha pherao ye phai nai, ba Jisu Khristo no yachaoh ye khathoi nai. Akhe abo ni loge loge no baptisma pho bari important se. Je brouh bodei khe kha pherao ye baptisma la nai, brao ni thing se loge loge se abo Phola Kthar mang naremo se mai ha, are ye ro Pitor le srai khe sa ou. Bo ni khui le tre le formula kroi Phola Kthar maima. Bo ni khui le tre le formula kroi Phola Kthar maima le. Je brouh bkha belbi ye pherao phai nai, brao se Phola Kthar le mang naremo se mai ha. Bo se ro ang samchumo le tma hing si khe, bo Phola Kthar maima ni formula no te gbangma dalao sing ye, kauphi phrungmo chung, ro ha wo chung nai mi si khe nuh ou. Ro purthimbi yo gbangma Phola Kthar no brekhe mai nai hingma no tui ye, tre gbangma formula pheh sing ye, wrong teaching, pa kauphi phrungmo bai khe ye, brouh no philouhmo ma chung nuh ou. Abo no tui ye chung salai gana, chung si tongnai rao panda wo. Chini thing pho souhphai mai ou. Zaga zaga le abo souhphai tong ou. Keha ma le kma bodei khe phrung yag hing si khe, Phola Kthar le brekhe mai nai hing si khe, bodei khe phrungmo ma keha tong ou. Abo khe bo, laying hand hing ou. Mane, bukhrouh wo tang ye prarthana khemo bai khe se Phola Kthar le thu ou, Phola Kthar le mai ou, are hing se ha manang wo zaga zaga wo prochar khe ye tong ou, kauphi prochar. Brao Khathoithai Bible kautang le la ou, Samung bsong 8 ni, tang 16 bai tang 17 aro pore khe chung mai ou. Samari brouh rao Phola Kthar maimo le, Pitor bai akhe, Johon. Brao abo Samari rao ni khrouh sahka wo tang ye prarthana khemo dei no brao Phola Kthar mai ou. Abo no la ye brao khathoi ou. Akhe tre keha khe bo Samung bsong 19 ni tang 6. Aro pore khe chung mai ou. Aro khe Ephesa ni brouh rao. Sadhu Pol brao ni bkhrouh wo tang ye prarthana khe phuh se brao Phola Kthar mai ou. Bo keni kautang no la ye se ada ada brouh le sa ou, Phola Kthar brekhe mai nai ha si khe, pastor rao, abo duariha, abo phrungnaiha bai khe bkhrouh wo tang ye prarthana khe ya ni porti le Phola Kthar le mai ya. Are hing se, bodei khe gbangma wrong teaching chung mai ou, phrungmo hamya mai khe phrung ye, philao pai ye tong ou. Bo se ro chung bo no hahthu nai mi sing khe, bkhrouh wo tang ye prarthana khe khaoh ni nangmo ma ong ya. Chung tre, Phola Kthar maimo chung nuh ou, Samung bsong 17 ni tang 23 bai tang 24, aro pore khe chung mai ou. Kornelio ni nouh brouh rao Phola Kthar maimo le bkhrouh tang ye prarthana khe pho nang ya. Brao Jisu Khristo no kha pherao ye yachaoh lamo dei se Phola Kthar mang naremo mai ou. Abo ma thaoh phi ya chung tre nai khe nuhphi ou. Samung bsong 22 ni, tang 34. Aro wo Pitor Isor ni kautma sa ye, lugu rao no sa ye, brao kha pherao ye Jisu Khristo no khathoi phuh ni loge loge se, brouh 300 Phola Kthar mai ou. Brouh 300 Phola Kthar mai ou, aro keha no pho bo 300 broi khrouh tang ye prarthana khe nai pho nang ya. Yar mi ro chung uaingsouhma le tma nai di. Bkhrouh tang ye prarthana khe naima nang ya, Phola Kthar mai nai panda. Khaphang kha pheraomo ma se nang ou. Jisu Khristo no khathoimo ma. Abo ni loge loge no, chung baptisma bo chung la ni nangmo mthaima. Bodei khe ongnai rao se Phola Kthar le mai ou. Khe chini question souhphai ou, tma mi sing khe abo Samari ni brouh le, Pitor song, Johon song thanng ye bkhrouh tang ya khe, brao Phola Kthar mai ya phi tong. Akhe Ephesa ni brouh rao pho Sadhu Pol thanng ye bkhrouh tang ya khe brao Phola Kthar mai ya phi tong. Chini question souhphai mi ou. Adi, Ephesa ni brouh rao le, brao skang wo brao, baptisma lamo le tma sing khe, abo Johon baptisma rimo, abo ni mmung wo se brao baptisma poila brao lalai ye tong ou. Bini context chung pura khe mai ou. Yar mi se brao Jisu Khristo no khathoimo bai kha phiraomo ni baptisma, brao lamo ong ya khou. Johon baptisma rinaiha ni, chouh se brao baptisma lalai tong ou. Akhe mangthouh phi ro chung tre siphetma, Sadhu Pol song khe sichu kra se, arphuh ni saoh wo. Arphuh ni condition no nai ha sing khe, Bible pho no kroi khou. Bible pho kroi khou. Hing khe arphuh ni khathoinai rao le sbo no nai ye khathoi phi nai hala. Sbo no nai ye khathoi phi nai hala, sichu kra rao no nai ye khathoi nai no. Sichu kra rao tma phrungphi, tma saphi, abo no nai ye se tre tre, khathoinai lugo rao le ma khathoi nai. Ma mi sing khe, sichu kla rao khe Jisu Khristo bai khe sung lamo sichu kla rao se. Phola Kthar bai khe ong yag nai rao se. Jate khathoinai mthoh rao no phrung ye tuisama ou. Are mi arphuh ni saoh wo, jate Sadhu Pol song ni mainai brao ni yakbar kchu khe no mai na dei. Pitor song ni yakbar kchu khe mai na dei. Pitor song no brao ni kau rao no khna ye lamai na dei khe, brao tang ye prarthana khe phuh se, abo Ephesa ni brouh rao pho, akhe Samaria ni brouh rao pho, gboing jati rao pho, brao Phola Kthar mai ou. Ro chung hahthu nai ha sing khe, abo khrouh tang ye prarthana khe ya khe, Phola Kthar maikhaoh ya, abo pho ong ya. Himba ro chung siatma le, Phola Kthar rimai nai le sbo hing sing khe, Jisu Khristo keha chouh se. Tre keha pho pastor keha pho khrouh tang ye prarthana khe khe Phola Kthar rimai ha abo dei ya. Pastor ni thing yo yakmar ya. Keha evangelist thing yo yakmar kroi Phola Kthar rima le. Himba Phola Kthar le Jisu Khristo thing keha chouh se yakmar. Abo le chung bro mai ha sing khe, chung Bible pore khe chung mai ou, Mathai bsung sungthama ni tangchi sama. Aro pore khe chung mai ou. Jisu keha chouh se Phola Kthar baptisma rimai ou. Jisu keha chouh thing se yakmar tong ou Phola Kthar rima le. Bo se bung pho brekhe ri nai, tei bo salaimo se formula le brekhe phi hing khe, je brouh kha pherao ye phai nai. Je brouh kha pherao ye Jisu Khristo no yachaoh lanai rao, baptisma lanai rao, brao no no Jisu Khristo ba Phola Kthar mang na rimo bthaima no ri ou. Phola Kthar baptisma ri ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, bkhrouh wo tang ye prarthana khemo bai khe ye, keha brouh no pho Phola Kthar rimo ong ya. Akhe knoima le tma hing sing khe, Phola Kthar le brekhe mai nai, hing sing khe ada brouh khe bodei khe phrungnai rao pho no tongphi ou. Keha kauthai no bar bar khe repeat khe tong ha sing khe, buai buai khe sa ha sing khe, aro wo se sadei sadei wo se, Phola Kthar kaumung sni ya melmo ma, yakmar thuh ye thanng ou, are se, ada ada church rao khe phrung ou. Bisi ba abo khe Pentecostal church rao se, bodei khe phrung ou. Keha kauthai no bar bar khe, wai rzaha de, wai rza noi de, bodei khe sa tong ha sing khe, abo dei wo se kaumung sni ya melmo ma mai ye thanng ou, are hing ye phrungnaima pho tong ou. Bodei khe phrungnaima pho tong se. Chini bo panda le kta hingmai ou bo kautma rao le. Bo se ha wo bodei ma pho tongpai mi se. Nai di ro chung siatma, keha kauthai no se buai buai khe wai rzaha ra khimle tong ha sing khe ba khe, sakro ye kaphleh ye pho no, buju kroi ma kautma pho no baihkhouh thanng nai. Arphuh khe sa, o, bo tala mai ha, bung le, kaumung sni ya ble ma mai kha, Phola Kthar mai ha, mai ha. Bodei khe se, ada ada bai le philmo ma pho tong ou. Ada brouh khe saphi ou, Phola Kthar le brekhe mai nai ha sing khe, nini choungmungma nini brain no ekdom black out khe di. Bukcha khe khaoh di, kroi khe khaoh di. Maha pho ta choungkhouh di. Abo dei khe nung ong ha sing khe, arphuh se Phola Kthar mai nai, are phrungnaima pho tong ou ha wo. Phola Kthar le brekhe mai nai, nini choungmungma no ekdom bukcha khe maha pho ta choungkhouh ye zero khe di, black out khe di. Zero khe di. Bodei khe khe se, Phola Kthar mai nai, are ye phrungnaima pho tong ou. Ro chung siatma, bo pho bari danger ma samung se. Chini brain no, chini choungmungma no, chini icha wo control khe ha sing khe, sbo control khe nai, phola hamyama se control khe nai se. Black out khe chini choungmungma maha pho kroi khe ha sing khe, aro le phola hamyama se samung tang nai. Bari danger ma samung rao se. Bodei ma teaching rao le batha krema samung rao se. Abo no chung nai khe no o Sadhu Pol le sa ou, ang le phola bai pho no rcha nai, akhe bkha bai pho no rcha nai. Singrungma pura sasaoh ni pho kplung bai khe pho, ang le rcha nai, phola bai pho no rcha nai. Phola bai pho no saing nai, bkha bai pho no saing nai, are se chung Bible pore khe Sadhu Pol le sa ou. Chini bkha rao no, chini choungmungma rao no zero khe nai ya, black out khe nai ya. Chung khe mi sing khe, aro le, phola hamyama je khe pho souhphai nai se. Ada ada church, ada ada pastor rao khe bodei khe sanai rao pho no tong ou. Phola Kthar no phanima pho tongkhouh se. Ang no 25,000 di, 50,000 di, ang no prarthana khe ye, nung no ang Phola Kthar ri nai. Abo dei ma pho tong se ro ha wo. Chung bari danger se, bari krema se. Phola Kthar no phamai naima tongkhouh se. Bini thing se yakmar tongkhouh, Phola Kthar ri ma yakmar. Abo dei khe se ada ada le abo Phola Kthar no khatung ye thanngma pho no tong ou. Chung Bible pore khe chung mai ou ne, abo ni hints chung Bible pore khe chung mai ou. Samung bsung sungchai ni, tang 18 bai tang 20, aro chung mai khe pore khe chung mai ou. Simon hingnaiha keha, Simon hingnaiha keha pho Pitor sung no rang ri ye, nrao bukhrouh tang ye prarthana khe khe Phola Kthar mai ri maimo. Abo tei phuh samari brouh rao no tei phuh Pitor song rao khrouh tang ye se, Johon song khrouh tang ye se, Phola Kthar maimo no nuh ye, Simon hingnaiha keha Pitor song no thanngsa ou. Nrao abo dei khe tre ka nung khrouh tang ye prarthana khemo bai khe Phola Kthar mai ri maimo ma, ang pho abo dei yakmar mai ri ni, ano pho ri di, ang no rang ri nai. Are hing ye se rang tuikhlai khaoh ye Pitor song no ri ni ou. Abo dei yakmar la ni hna khe Phola Kthar maimo yakmar. Bo se arphuh wo Pitor kma sa hing sing khe, nini ruhphai ble le nung thoimo bai pal kma ye thanngsi thou. Tma hing khe Isor ni mangnarimo manoi no nung rang bai paila ni chung mi. Nini ruhphai nung thoimo bai pal thanngsi thou. Isor mangnarimo bthai no nung le rang bai se paila ni hing ye choungphi tong le. Phola Kthar le mangnarimo bthai se. Mungha samung, tre tre formula dalao sing ye abo Phola Kthar no laima kroi. Jisu keha chouh se rimai ou, abo Jisu rimo pho tai bo chung salai ha, je brouh bkha pherao ye phainai, U-turn khe saoh toi phinlai. Abo loge loge se Phola Kthar le brao thing souhphai ou. Mangnarimo bthai se. Tei pho chung pore ha, Kchusoyang Isor chung no Phola Kthar ri ni zai se. Mami chini thaomul wo abo Phola Kthar kroi mi sing khe, aini Christian ni life wo abo Phola Kthar kroi mi sing khe, ang le bukcha mo no panda, mungha pho chuhmai ya mo panda. Kchusoyang Isor pho chung no ri ni zai se. Bo se brekhe mai nai ha sing khe, chung bkha pherao ye khathoimo ma no chini thing yo chung nang ou. Bodei khe se chung Phola Kthar le mai nai. Bo se ha wo gbangma Phola Kthar no tui ye, bodei bodei khe ye wrong teaching khe ye phrungmo ma, kauphi duari rao ni ye phrungmo ma, chung ro ha wo tre gbangma chung nuh ou. Emi chung bari tikna chung ni nang ou. Phai khe taoh wo chung salaigra na, te keha question no chung bai na. Gboima bai Phola Kthar maimo no brekhe siphi mai nai hala. Ang Phola Kthar mai ha hingmo ma no ang brekhe simai nai. Aini thing Phola Kthar ang maimo wo aini thing kma sláimo ma tongphi no. Brekhe khe ang Phola Kthar mai ha hing ye ang simai nai. Brekhe khe bung Phola Kthar mai ha hing ye siphi mai nai. Chini thing question mark tong ou. Abo answer no se khon skang wo ang the clear khe mchu tong ou. Taoh wo chung smai kta wo chung Phola Kthar maimo bai, akhe smai kchamo Phola Kthar maimo juda se, different tong ou sa le. Tai se yaphang smai kchamo joto suh khathoinai rao brao Phola Kthar maimo ma le temporary se. Mane, nang mi sing khe Phola Kthar baihkhouh ye pho thanng ou. Raja Saul thing baihkhouh thanngmo ma chung Bible pore khe chung mai ou ne. Isor ni mkoih yo bung samung hamya tang ye thanngmo panda Phola Kthar bini thing yo kaoh ye thanng ou Raja Saul thing yo. Abo dei khe se kaoh ye se Raja Dayud thing yo gba ye thanng ou. Abo dei khe se tre tre ni sahka pho gbangma Phola Kthar phaikhlaimo ma chung smai kchamo nuh ou. Bo se thoiha ni tongnang ya abo Phola Kthar. Samung nang mi ong khe tongphai nai, samung kroi mi khe a Phola Kthar baihkhouh ye thanngphi ou. Bo se ro chung smai kta wo chung nuh mi sing khe, chung srai khe sima le, the seal of the Holy Spirit, seal, mohor se soh kho are hing ou. Bukti bukti yo chung mai sing khe, Ephesi bsung sungha ni tang chiktham aro pore pho chung mai ou. Ephesi bsung sungbrima ni tang kholphehchi aro pore pho chung mai ou. Second Korinth bsung sungha ni tang kholphehnoi aro pore pho chung mai ou. Phola Kthar bai khe se nono le mohor su ye Kchusoyang Isor nono le bagra ong ha, bagra ong ni bthaima se. Kchusoyang Isor se Phola Kthar bai khe mohor sugo se bini brouh, nono le pai, bini thui bai khe paikhouh lamo ni keha mohor sukhom sa. Jesa bo kaoh ye thanng ya abo mohor su, Phola Kthar bai khe se, Phola Kthar ri ye se Kchusoyang Isor bini brouh khe la ou. Bini mohor sumo ma se Phola Kthar bai se. Yar mi abo Phola Kthar le tele kaoh pho thanng ya, baihkhouh pho thanng ya. Thoi ya ha ni nung bai pal sa Phola Kthar le nung bai saohba ong ye tongnai se. Abo no chung Bible pore khe mai ou, nung nrao le, nrao ni bkha wo le Phola Kthar ha tongmo kuarenouh se, are. Nrao ni khaphang wo le, nrao ni bsaoh wo le Phola Kthar ha tongmo kuarenouh, nang le kuarenouh kthar rao se. Phola Kthar ha tong ou. Nrao ni tongmung akol haya mi sing khe, abo kuarenouh no nang spái mi sing khe, Kchusoyang Isor nang no bu nai. Are ye Sadhu Pol pho Korinth khathoi rao no sa ou. Yar mi ro chung sima le kmai sing khe, Phola Kthar le ha wo phaiphi yo thanng wo khe long ya. Himba chung bai pal, chung jokhon ni phai ha sing khe, chung gboimo bai khe khathoi ye phai ha sing khe, kaoh ye pho thanng ya, baihkhouh pho thanng ya. Chung bai pal pal khe se, chung no phrung ye tuithoinaima se ong ye tong. Bo no chung siphetma se. Phai di taoh chung salai gana, Phola Kthar ang maimo no brekhe siphi mai nai hala. Phola Kthar ang maimo no brekhe siphi mai nai. Aini thing yo kma akol tongmung akol sláiphi nai hala, ang Phola Kthar mai thanng sing khe. Thema ro chung sima nai di. Chung Phola Kthar mai ha sing khe, thema ro chung sima le, Isor ni kautma no bichi sa thanng ou. Bo sasro ni kautma rao no chung bchi sa thanng ou. Tma mi sing khe, Phola Kthar se teacher ong ye, phrungnaiha kaham ong ye, chung no phrung tongmo no panda wo. Bible ni kautma rao no chung tong dei tong dei bai, pore dei pore dei bai, snung dei snung dei bai khe ye, chung Bible ni kautma rao no chung bchi sa thanngmai ou. Phai di chung Bible kautang pore chung halai gana. Khupor Kaham Johon bsong 14 ni tang 26 aro pore khe chung mai ou. Himba aini mmung wo Apa bai hoihkhlai yagmo khamsangnaiha Phola Kthar se nrao no bo joto phrung nai, akhe ang nrao no sapai ktharimo no uaingsouh ri nai. Ro chung pore khe srai khe mai ha, Apa bai hoihkhlai yagmo khamsangnaiha Phola Kthar se nrao no bo joto phrung nai. Abo Phola Kthar se chung no phrung nai, abo khamsangnaiha. Bung se phrung nai, akhe kma hala ro chung tre pore khe mai ha. Akhe ang nrao no sapai ktharimo no uaingsouh ri nai. Jisu Khristo bini sichu rao no joto suh kautma samo rao no pho uchih uaingsouh snari phi ye, siri snari phi yama pho, abo Phola Kthar se nrao no siri snari phi nai. Bung se phrung nai, bung se siri nai, abo Phola Kthar se. Are hing ye Jisu Khristo bini sichu rao no sa ou. Abo Phola Kthar se nrao no phrung nai, tuithe nai. Ang samo kautma rao pho nrao to paopai thanngmai ou, arphuh abo no uchih uaingsouh snari phi ye chung bkha wo choungri phaima le, abo Phola Kthar se nrao no choungri snari nai. Bodei khe se Phola Kthar chung no choungri ye, phrung ye tuithe tongmo panda no, Isor ni kautma rao pho no chung bchi sa thanng ou. Chung saohthaihmo ruh le, chung poremo ruh le, abo Phola Kthar chini thing yo samung tang ou. Amo no chung uaingsouhma, Bible pore ha sing khe Phola Kthar ni phaing no lahoih ye pore di. Phola Kthar ni singrungma no saing ye pore di. Probhu, nung ano phrungphai di. Nini Phola Kthar bai khe ano bchirungma ri ye phrung, bichir phai di. Are hing ye chung Bible pore khe pore nai se. Abo Phola Kthar chung no phrungnai bung ye teacher. Phrungnaiha ong ye tongmo panda. Amo tho phi aro chung tre siphetma khe, future ni kautma torko se Phola Kthar chung no nang mi sing khe siri nai se. Khe chung Bible kautang pore chung halai gana, butui mai sing khe. Khupor Kaham Johon bsung 16 ni tang 13ma. Gboigboima ni phola phai phuh le, bung nrao no jesuh gboima bkhaoh bai tuithe tuinang nai. Tma ong mi, bung saohgutheh le sa ya, himba bung je bung khnamo suh no se sa nai, akhe tma tma souhphai nai, abo rao nrao no sakhouh kthari nai. Ro chung pore khe srai khe mai ha. Gboigboi abo Phola Kthar phai phuh le bung se, joto suh bung khnamo rao no, are hing ou. Tma tma souhphai nai. Buskang future wo tma tma pho souhphai nai. Akhe mangthoh phi ya ro chung pore khe mai ha, abo rao nrao no sakhouh kthari nai. Future ni kautma pho se nang mi sing khe sakhouh ye kthari nai se. Abo Phola Kthar se. Chung sinaima nangmo thema rao le. Abo dei no chung nai na, chung Bible pore ha sing khe chung future ni kautma chung mai ou. Abo future ni kautma maimo le buktui ni di mai mi, Phola Kthar ni di mai mi si ne. Bible wo chung bangma buskang ni kautma chung maimo le Phola Kthar bai khe ye abo keha brouh no siri yag ye bung soimo kautma se. Future ni kautma. Phola Kthar se chung no buskang ni kautma pho chung sinaima nang mi sing khe abo torko pho siri nai se. Bodei khe se je brouh Phola Kthar mainai rao le Bible ni kautma rao, sasro ni kautma rao no pho, bchi sa thanngmai ou, kthuma khe sing ye bchi mai ou. Akhe buskang ni kautma pho, chung sinai nang mi sing khe chung bchi ye thanngmai ou. Knoima le tma hing sing khe, je brouh Phola Kthar mainai rao le kthar ni tongmung jila khaoh bai yapri se nai se. Kluh kluh khe pho sanctification hing ou. Kthar ongmo ni tongmung jila khaoh bai bung le yapri se nai se. Tma mi sing khe abo Phola Kthar se bung no phrung ye tong mi, bung no tuithe tong mi. Abo kthar ni jila khaoh bai bung yapri se nai se. Phai chung Bible kautang pore chung lai gana na. Khupor Kaham Johon bsung 16 ni tang 8. Akhe bung phai phuh le pap ni, kroima bthai ni, akhe bichar khemo ni buzu no brao no chaya hing ye phnuh ye ri nai. Akhe bung phai phuh le hing ou, bo khe Phola Kthar ni kautma no sam se. Abo Phola Kthar phai phuh le pap ni, joto suh pap samung thema rao no pho bo le chaya, bo le gothe ya, bo le hamya hing ya, abo Phola Kthar se chini khaphang wo khuda ri ye phrung ye tongmo panda wo. Abo dei khe phrungnai, akhe ro chung pore khe mai ha, kroima bthai. Buktui buktui le kroima bthai. Abo joto no phrungnaiha se Phola Kthar ong ye tong ou. Bo le kroima bthai sei, bo se kroima bthai le, bo le pap samung sei, bo se kthar samung le. Are ong ye Phola Kthar se chini khaphang wo kau sa ye, Isor ni kauthai bai khe phrung ye tongmo panda wo, je brouh Phola Kthar thunai rao le, tongnai tongnai kthar ni jila kha wo yapri se nai. Bo se bodeima process le, loge loge le phuh le kthar ong thanngmai ya. Sasaoh pho no saohthaihmo ma nang ou. Phola Kthar chung phrungmo no kau la ye khna ye, sasaoh pho abo kthar ni tongmung jila kha wo yapri se nai rao le, abo dei khe no kthar ongruh ongruh khe kthar ni jila kha wo bai bung yapri se nai se. Nai di, bo kthar ongma le chini phaing bai, chini sasaoh ni simo rungmo bai khe je sa pho chung kthar ongmai ya. Tongmung gboima wo chung tongma, kthar ni tongmung akol wo chung tongma, nini phaing bai, aini phaing bai mehma samung ya. Phola Kthar nung no nangkhruhmo ong ya sing khe, nung bai ang maima samung ya. Abo dei khe ma chung mai maima samung no se Phola Kthar chung no phaing ri ye, chung bai pal tuithe ye, chung no bodei khe kthar ni jila kha bai yapri se ri ye chung no tinang ou. Kethama le chung sima je brouh Phola Kthar mainai rao le, brao ni thing le khaphang kha bom khlaimo ma, mane kchem khe tongmo ma, ksu khe tongmo ma, abo ma brao ni thing le nuh nai se. Brao le kluh kluh khe abo Phola Kthar bai khe phrung ye tuithehmo panda wo, brao zaga zaga wo a chá ye tongma, zaga zaga wo kchem ruh ye tongma. Mami sing khe chung Bible por khe chung srai khe mai ou, Jisu Khristo ni thangmung no nai khe kchem khe tongjanaiha se, kchem bai khe kplái ongnaiha se. Kchem bai khe se kplái naima, abo ma thangmul, abo ma akol, abo Phola Kthar se chung no phrung ye tongmo panda wo, chung bom khlai ye tongma, humble khe chung kchem khe khlai tongma, ajang jila kha bai chung yapri se nai se. Mami sing khe chung Bible por khe chung mai ou, Galatia bsung sungba ni tang 22 ni ching yo, tang 23, aro por khe chung mai ou. Phola ni bthaima sa ou aro. Phola bthaima le kma phi hing ya sing khe aro chung bangma por khe chung mai ou, hiaoma, khahamma, khakchangma, kouhlom khe tongmo, khatungsung nuhmo, hammaimo, khathoi yagmo ma, akol kchang, saoh saoh mthamo ma, abo ma joto rao Phola Kthar ni bthaima se abo. Phola Kthar ni bthaima. Abo dei ma bthaima rao se chini thing nuh sa thanng ou. Je brouh Phola Kthar bai khe tuithe ye, Phola Kthar ni kau la ye tongnai rao le, abo dei ma akol kchang khe, kchem khe tongma, abo ma jila kha bai yapri se. Abo dei ma joto rao se Phola Kthar bai khe tuithe rao ni thing le nuh nai se. Kebroima le tma hing sing khe, Phola Kthar bai khe ye tuithenai brouh rao le, brao ni prarthana le samung tangmo ma nuh nai se. Abo chung si phe ma. Je brouh Isor ni kau wo tong ye Phola Kthar bai khe ye tongnai rao le, Phola Kthar ni tuithemo dei Phola Kthar ni phaing bai khe tongnai rao le, brao ni prarthana le mangna thanng ya. Amo chung Bible por khe chung mai ou na, tongmul thik khe tongnai ni uaingsouhma saima le bari phainang sei, are. Tongmul thik tongnaima. Abo Phola Kthar bai khe tuithe yag ye, je brouh brouh kthar khe ye tongnaima rao, Jisu Khristo bai snaihlai tongnai rao, Phola Kthar bai tuithemo khe tongnai rao, brao ni prarthana le mangna thanng ya are. Are mi, brao ni prarthana le samung tangmo ma nuh nai se. Phola Kthar bai khe tuithemo panda. Bodei khe se je brouh Phola Kthar bai khe tuithenai rao thing le, Bible wo chung nouhkhong mondi yo bodei bodei ma samung tong. Bini tongmung akol totally slái ye thanng nai se. Totally slái ye thanng nai se. Je brouh Phola Kthar bai khe tuithenai rao le, bini tongmung akol sláimo ma je khe pho nuh nai se. Taiphuh le are tola khe thanng ha, hingmo ma je khe ma tong nai se. Bodei se Phola Kthar ni tuithemo. Tma hing sing khe, Phola Kthar se chung no teacher ong ye, phrungnaiha kaham ong ye, chung no phrung ye tuithe tong. Bo se ro chung si phe ma, bodei khe Phola Kthar chung no saohba ong ye baihkhouh khaoh ya khe ye, Phola Kthar bai khe morsuh khaoh ye, chung no phrung ye tuithe phi tong pho, brouh mnusu rao no khe free will rimo ma tongphi ou. Chini saoh murji khe tangmaima chini thing tong ou, abo yakmar le Kchusoyang Isor je sabo sihkhouh lai ya. Sihkhouh lai ya, abo chung no free will rimo ma le, chini saoh murji tangmaima le, chini icha wo, chung kma wo samung phanai, chini thing yakmar tong. Abo yakmar tongmo ma no se, aini thangmul wo abo Phola Kthar no samung tangri de, tangri ya de. Aini thing yo, Phola Kthar bai khe morsuh ye thanngphi pho, baihkhouh ya khe phi tongpai pho, bung ano phrungphi tongmo pho, ang bini khorang no khnanai de, khna ya de, abo le nini bai aini thing yo tong ou. Aini thangmul wo bung no samung phrangri nai de, phrangri ya de, abo khe nini bai aini thing yo tong ou. Ang se Phola Kthar ni khorang no pho khna ya, bini phrungmo no pho khna ya khe ong tong mi sing khe, abo Phola Kthar ka tongmo ni kautma chung Bible pore khe chung mai ou. Kha dugu nang ye emotion ong ye ka tongmo ni kautma chung Bible pore khe chung srai khe mai ou ne. Ephesi bsung sungrema ni tangkhol phehchi yo pore khe chung mai ou. Isor ni Phola Kthar no khatgu ta nang ri di are. Chung le Isor no khatgu nang ri mani ma rao chung ongmai ou. Je brouh Jisu Khristo no khathoi ye Phola Kthar, je brouh thunai rao, je brouh mainai rao le, Phola Kthar ni kau dei chung tong ya sing khe, Phola Kthar no kari mai ou. Phola Kthar no kari mai ou. Khatgu nang ri mai ou. Phola Kthar no leingri mai ou. Phola Kthar chini thing samung tangmo le bodei se. Bung chung no teibo sa di, kthar ni jila kha bai tongmo, akol hammo ni jila kha bai yapri siri ni bung chung no phrung ye tong, khorang kchang bai khe phrung ou. Bo se phrung dei, phrung dei yo. Chung se khnamo bai ya sing khe, tai phuh le, hangko no abo ta khe di, hingmo manoi. Nung se khna ya tong khe, taoh phuh le hangko abo no abo ta khe di. Abo khna ya khe, hangko no abo ta khe di. Bodei khe se Phola Kthar chini thing phrungmo ma, aste aste khe bini thing yo phaing kroi ong ye thou. Ma mi se khe nung buai buai khna ya ba. Phola Kthar ni khorang no nung buai buai khna ya mi, Phola Kthar chini khaphang wo kau samo ma, steh ruh, steh ruh khlai thou. Chung se khna ya mi sing khe. Bodei khe steh ruh, steh ruh bung khlai nai. Bo bo paileing ye, uana ye, khatgu nang ye, ka ye tong ou. Abo no Sadhu Pol pho sa ou, nrao thing yo Phola Kthar ha tongmo nrao si ya de. Nang ni kuare no nang se spái mi sing khe nang no le bu nai. Kchusoyang se nang no spái nai. Are ye Sadhu Pol pho phaingsuh ye kauma sa ou. Are mi ro chung uaingsouhma le bo no, Phola Kthar chini thing yo morsuh ye tongphi phaiphi pho tho, chung bini khorang no chung khnam ya ong mi sing khe, Bible ni kautma rao no chung pore ya mi sing khe, Bible ni deing yo se Phola Kthar kha chung no phrung mi. Chung school thanng khe chung si ou ne, text boi nang ou, are ma le phrung ya. Aro no se, abo master pho phrung ye chung no tuisa ou. Abo dei khe se Phola Kthar pho, bo Bible ni yo se chung no phrung ou, Bible ni se chini khaphang wo kau sa ou, Bible ni se jater jat khe ou. Bo se chung Bible pho pore ya, girja pho hah ya. Bodei khe chini thangmo lo chung ongsa thanng sing khe, chung Phola Kthar no zaga ri yamo mthaima se. Phola Kthar no chini thing samung tang ri yamo mthaima se. Aini morji, sasa ni icha wo tong se. Aini life, aini icha ma souhpai tha na khe. Bo kautma le ang kare khe khaphang uaingsouh mi, pura khe phola hamyama ni kauma thai so se. Aini life, aini icha tong nai khe. Phrung tong song ha. Nung se, nini je nini choungmo se nung tang tong di, nini life se nini icha jao nai se, ma khe na bo Isor ni icha ong phe nai. Phola Kthar ni icha tmai nung phe nai nung. Nini life se nung je tangmo tang di. Tai si yaphang wo Adam bai Hoba no sa di. Chá chá di. Nang ni bo panda snam se. Thoi bo thoi ya. Are mi uaingsouhma le kma bo no. Soitan khe chung no sa ou, nini life, nini icha samung tang di. Matre kani nung sleing ongphi tong nai. Isor ni sleing ongphi tong nai. Nini life, nini icha se tong di. Bo se chung khathoinai rao khe. Kchusoyang Isor chung khathoinai rao naimo khe, o hangko, nung le nung sa le ro purthimbi tongnang ksang wo, aini samung wo ano khathoi thing yo phainang khe samung tangma le nung sa le mai ja ya. Nung no nangkhruh naima nang ou. Are se Phola Kthar chung no ri ou. Tei bo chung pore ha. Nrao brouh hamya rao se nrao ni bsa rao no manoi kaham kaham ri ni si tong khe ba, mpha so nang kma nang samung nang tong sinaiha, abo Phola Kthar ri ya de ong no. Chini thing se Phola Kthar kroi mi sing khe, chung dei khe bahcha pho se kau bo samai ya. Samai ya, kau kmaimo bai samai ya ne. Kau kmaimo bai samai ya. Nai di, ang le kau kmai pho ong ya. Kau kmai ong ja ya ne. Bimo kau mai ye, kaham haya, le tre petre sa tongma mai ya ne. Bo se Phola Kthar ni phaing bai khe se ang le ro bahcha tongphai ou. Tre khe kaukma sa jang pai ri na. Chung Phola Kthar nangmo ni kautma no se. Chung si ou Jisu Khristo no rom yag phuh wo, bo no Kalbari kros wo mthoinai panda wo bung no rom yag phuh wo, bini sichu rao chung nai na ne, sitri bung bo khe bera ye khaihpai thanng ou kri ye. Bodei no Phola Kthar kroi ha sing khe, abo le Phola Kthar phaiphi ya khoba. Sitri bung khe khaih ye thanng ou, Pitor keha chouh sam kharao phi mi bung khe. Khuinu taing khlai phi ou. Bo se bung phai yag le, nung boro sni sni, sibo, ang le boro le sni khaoh ya sing phi tha bung pho. Bodei khe no chini khaphang krimo ma, chini sahos kroi ongma no souhphai ye thanng ou. Chini sahos kroima souhphai ou. Are panda no chini thing yo chung sima le kma, chini thing yo se Phola Kthar tongphai ha sing khe, chini thing yo bo sahos souhphai nai se, sahos. Chung siatma. Bo sahos ongma chini souhphai nai se. Chung nuh ne, Pentecost sal wo souhphai phuh khe, sichu rao thing yo Phola Kthar souhphai khe, Jisu Khristo ni baoh panda wo sakhi bahcha ye, brao berai ye samung tang ye thanngmai ou. Sahos souhphai thanng ou. A Phola Kthar ni phaing bai se, brao ni phaing bai ya. Phola Kthar ni phaing bai khe se, brao Jisu Khristo ni baoh panda wo sakhi bahcha ye khupor kaham panda wo berai ye sagri ye brao thoi thanngmaimo le, brao the abo sahos souhphaimo le, Phola Kthar ni phaing mai mi se brao. Abo maimo panda se, brao berai ye, Jisu Khristo ni baoh panda wo brao sasaoh ni rangma rao no rinang ye thoinangmaimo le, Phola Kthar ni phaing, abo Phola Kthar ni sahos brao maimo panda se. Are mi ro chung sima le kma nai di, Phola Kthar bai khe ye chung no tuithihmo ha sing khe, bodeima sahos, bkha kraoh, kriya ye bahchama samung pho no chini souhphai ou. Bodei khe chung nuhmai ou, Phola Kthar chini samung tang mi sing khe, bodei khe chung no samung tang. Are mi sathaohmo kautma le tma sing khe nai di, Phola Kthar baihma ni formula le kláima se, bkha pherao chung nang ou. Bkha pherao ye Jisu Khristo no khathoi nai, abo khathoimo ni mari khe chung Mpha, Bsala, Phola Kthar ni mmung wo baptisma chung la nai. Are sing khe mangnarimo se mai ha, are. Phola Kthar le mangnarimo se mai ha. Abo Phola Kthar se chung no thoi ya ha ni tuithe phlai tongnai, chung no mruh ye tongnai, chungbo bini khorang khna ye, chini thangmung le Christian ni khathoimo lama wo step karuh karuh ma le abo Phola Kthar ni phaing bai khe chung haba waruh waruh khe chung hing nma se. To chung girja wo chung sleh ya khe ha tongmo ma, bo Phola Kthar ni keha samung se. Phola Kthar ni samung se. Are sing khe chini bahai mthoi bai le, chung kma khe, chung bai le bahai mthoi ni baoh panda wo no, lama haingmo pho sapheih thanng ou, watoi phaimo pho sapheih thanng ou, current kroimo pho sapheih thanng ou, bodei khe chung bahai mthoi ni jila khaoh tong khe, bo se Phola Kthar bai khe stlaihlaimo tong ha sing khe, harpeh no harpeh hingnang mai ya, toi no toi hingnang mai ya, abo dei khe chung girja pho chung saohthai ye chung hahmaimo. Bo Phola Kthar ni keha samung se. Bodei khe jater jat, jater jat khe chini sahka wo Phola Kthar chung no samung tong. Abo thaoh phi ya Phola Kthar ni gift, abo rao kautma le ang santha si ya, bare lau nai. Sabo ni sahka pho chung no Phola Kthar ni gift rimo mthaima rao pho no tong. Are mi chung uaingsouhma le kma, Phola Kthar baihma le kláima se, chini khaphang kha pheraomo ma, Jisu Khristo no gboima wo, pap ni kose ye kha pherao ye repent khe ye khathoimo ma se nangthouhmo khe ong ye tong. Je brouh abo dei khe khathoinai raobu sahka wo se Phola Kthar mangnarimo mai nai, Jisu Khristo se abo Phola Kthar le ri nai, tre kaha bai khe, nung no Phola Kthar mai rimaima lama kroi. No chung srai khe sima. Ami, Isor ni kautma chung salai ha, nrao mchinai asa khe ou, bosuh jora nong khe hamnai. Tini, Isor ni kautma Phola Kthar no tui chung salaimo, chung mchi mai nai bai khe samo phrang nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha jora le uchih tuithai no yaphai ri phi ou.